Azad Berekat ev dîmen ji me re şandine. Spas. Xwendevanekî ji Efrînê li Libnanê mastera xwe li ser guhertina demografiya navçeyên di bin destê Tirkiye û grûpên çekdar de pêşkêş kir bi dereceyeke pileyeke gelekî bilind li Zanîngeha Libnanê derçû. Xwendevanê bi navê Şiyar Zeîm Îsa mastera xwe ya xwendina yasaya giştî li Zanîngeha Îslamî li Libnanê ku li ser guhertina demografî û binpêkirinan li Efrîn, Serêkanî û Girê Spî pêşkêş kiribû, wergirt li ser wê yekê master wergirt û ev jî dîmenên wergirtina masterin yê xwendekarê Kurd Şiyar Zaîm Îsa ji Libnanê ne ev dîmen. Ji Beyrûtê Şiyar Zaîm Îsa bi xwe derçûyê masterê li gel min e kek Şiyar li ser xêrê be. Pîroz be. Spas Taro Spas ji Taro mamoste Dilbixwîn û spas ji qenetê Rewdaw. برجي موضوعي ما تغيير ديموغرافي في المناطق المحتلة بله. في ضوء القانون الدولي الإنساني. أها أها. شمال سوريا نموذجا يعني موضوعي ما واقعي يعني ما واقعية جريمة جريمة العفرين بينا ما جيت وصلت. چه دوکومنت جم تانه من خواست وی پرس بکم کاک شیار یعنی تا چه دوکومنت کریه تل سر چه اساسی او ماستر پیشکش کریه چه بن پیکرن چه گوارتنا دموگرافیک لوان دران چید به؟ كان اول برجي طالبه كليه الحقوق. اها. متشرفه اللبناني خلاص كري. اجازه 4 سنوات والنقنون ماستر كاملون ونقنون ان شاء الله دكتوراه قبل كاملين صار في موضوعي موضوع اثر انشاء المناطق الامنه في احداث التغيير الديموغرافي. يعني موضوعك عجاره يعني ام دخوزن انه كم جبر دست بي بكن كاك شيار كم جبر داري دست بي بكن چو گوهرتنا دموگرافی یعنی تغییر دموگرافی لوان هریمان چی بویه؟ ايه او بريجيو تغيير ديموغرافي اللي عارفين چه بيه يعني. يعني عم توصيف القانون جديدنا صار ما يعني صار ماده حيشتي يعني نظام روما الاساسي تغيير ديموغرافي حظر كر بس نو تركيا دولة احتلال ايه تركي في موضوعي اوكر يعني في موضوعي في يعني في موضوعي پرخاروکر يعني جرائم يعني جرائم تشيكر اوكر. باشا تغییر دموگرافیک مثلا تلسر چه اساسی گرت يعني کرج جهین خاطنه درخستن عرب لجهین وان هاتنه بجی کرن چکدار لجهین وان هاتنه بجی کرن دموگرافیک لکدر عفرینه چی بویه؟ دموگرافیا يعني گوارتنا دموگرافیا هری زیده لکدر عفرینه چی بویه؟ بشكل عام صار عفرين مجيدا يعني حر جندك له تغيير ديموغرافي تشيكري تشيبيا متوثيق كري. يعني حر جندك تشقو باري تيدو هابي ونكنا عجرده تشقو تغيير ديموغرافي تشيكري. چه قصد چی بویه؟ مثلا از حزن كم في بزانبم تشقو تشيبيا 80% تغيير ديموغرافي تشيبيا. سدي حشتي جا سدي حشتي گوارتنا ديموغرافيك لهري ما عفني چی بویه؟ اره و يعني حتى تغيير ديموغرافي او نوكن يعني بعد تهجير تشيكر بعد تهجير قسري تشيكر جملات عفرين. اها باش او عفرين بو تبحث سري كاني وجريس بيجي كري مثلا سري كاني بحثي عفرين وكريس بي وسري كاني. اها باش امارن سر سري كاني سري كاني تغيير ديموغرافيك گوارتنا ديموغرافيك چه قص چی بویه؟ سر سري كاني تقريبا 50%. اها من تشيل حتى 50% تغيير ديموغرافي تشيبينا وتقريبا تشي جرائم تشيبيا متوثيق كر حتى اما هدفك ما هي اللي بحثي انه عم دنجي خلقي عفرين بالذات خلقي عفرين عم بيجن مجتمع دولي يعني مجتمع دولي بخو تواطؤ تشيبيا. باشا كل وان دران بجيبونه چوا بجيبونه يعني كرد جهين خو دركتنا كرد جهين خو دركتنا كل جهين كردان بجيبونا چوا هاتنا بجي كرن. اكيد هو يعني احتلال هوني. اها. يعني احتلال هوني كرن بون خيره يعني معني امن يعني هو دبي تركيا دبي امني قومي بس هو بالذات انه نو هونين وكان شوني جنده انه معني قطع تواصل شيء يعني ما بين تركيا وما بين وداري بس تغيير ديموغرافي يعني كان الا تهجير قصدي يعني دغير احتلال كرن عفرين. Tehcîr qesrî çêkirin. Baş e, ev texyîra demografîk kak Şiyar. Evaya her wiha dimîne li gor lêkolîna te, li gor xwendina te. Her wê ewha bimîne yan jî wê ferehtir bibe yan jî tengtir bibe? Na, ême ême em xelkê Efrîn em nêre yêne çiqo bimîne, çiqo bimîne. Îhtîlal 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 mueqet. Çiqo bimîne deha sol, dew bên sol. Ême em em xelkê Efrîn in em kê em kê muhawele kin em muharebe kin. Yani ême nîkin xwendin em muharebe kin. Em dengê xwe bigînin mujtema duwelî, em dengê xwe bigînin meclis el emin, yani meclis el emin yani yani feke doge teğyir demografi çê dibêje Efrîn qa dengê xwe nake. Tiştik nake. Baş e. Ev erebên ku li mentiqê kurdan hatine bi cî kirin yan jî bi cî bûne, dimînin, mueqet in mayîna wan yan jî demdirêj in? Na dem hew hew dibin em demdirêj in em kê bimînin. Aha. Û hinek ne bes ne bes erebê li Sûriyê Sûriye. No hinek hene li derve hatine. Baş e. Kak Çiyar tiştekî din meselen te behsa yanî te lêkolîna xwe Te mastera xwe li ser guhertina demografiya Efrîn û Serêkanî û Girê Spî çêkirî. Te behsa wan welatan kiriye ku destê wan di texîra demografî, di guhertina demografiya Efrîn de çi welat in, kî ne ew welat? Pir yani pir mesela ê ehlê mesela muhecerîn ê li Tirkiyê bîn ê yani ê li Tirkiyê bîn honîn û derê. Nokno mesela nokno qarar qarar derketî manê ê gila lajiyên ê Tirkiyê birehlîn mantiqa amînê. Baş e wel ji xeynî Tirkiyê ji xeynî Tirkiyê tu welatên din hene ku destê wan dewletên din di destê wan di wê di wê di wî tiştî de hebe? Ekîd ekîd nokno Mesela çi welat? Pir yani pir tewato hene bes yani kenof tune ye. Behsa Kuwêtê tê kirin. Behsa hinek muesesatê Kuwêtî tê kirin ku li wan deran xaniyan ava dikin bi navê Rehmê û. Kuwêt Rehmê heye, muesesê Qatar ê Ixwan Muslimîn in. Gî behsê gî behsê Tirkiyê dikin, gî demê gî dem didin Tirkiyê. Manê texyîr demografî çêkin. Wekno pir muxeyemat îstîtanî çêbîne. Pir muxeyemat wekno min behsê kir pir muxeyemat îstîtanî çêbîne manê texyîr demografî çêkin. Û pir hene û pir hene texyîr demografî çêkin yanî ehlê xwe nikarin biftilin Efrîn. Û heta eger biftilin ê tehmê irhab pê bidin. Aha, aha. Bes em em yani em hemê me em em biwasqînin hev îşo me em bikînin yani mujtema duwelî em bigînin meclis el-emen û manê qerarek derxînin manê vê îşê. Manê texyîr demograf. Te behsa întîhakatan binpêkirinan kiriye. Çi binpêkirin li wan mentiqan çêbûye? Me behsa întihakat giyo kir. Çi ne întîhakatê çêbûne kak Şiyar? Bergê em texyîr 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 demografî îdarî îctîmaî îdarî novê gindo gî xayrondin. Novê sehato gî xayrondin. Îctîmaî mesela orto xîmar xîmar xelkê Efrîn xwe dike. Me em xwe em zo em xwe zonin ehlê ehlê Efrîn nehonon. Aha yanî wan çi dibêjin ew kincê reş û rûyê xwe digirin û ew li Efrînê heye ew tişta? Xerî vono teamul bi lêra yani nokno li her Efrîn teamul tune ye. Aha bi lêra Tirkî. Lêra Tirkî ye. Yani hev yani hev esasê ginde eno teğyir demografiye. Yani temhîd dikin wek wek yani wek liwa Iskenderon bikin dikê Efrîn çêkin û Tel Abyad û Ras el Eyn. Yani yekê hevno kî Binpêkirinên ku çêbûne xelk xelk jî bi van binpêkirinan bi wan întîhakatan radibe yan jî tenê çekdar bi wan întîhakatan radibin? Çekdar yani mesela noknol li ser ardul waqi kî dişuxile? Çek ew Musellah. Yani muselahîn ê vêro. Yani hewno kî yani yani taamulî ginde esasî vêro ne. Yani bil muxaberat Tirkiyê. Belê gelekî spas mala te ava Şiyar Zaîm Îsa derçûyê master ku mastera xwe Wext tiştik em kê ew bêjim em kê bigînin manê yani welatê me Efrîn gerek em vê gerek em bişixulin heto toliyê em ê me çiqu qadimun ne nîv ne nîv ê vê yani hewa ê me ro qadimun. Belê. Gelek spas ji Beyrûtê paytexta Lubnanê mîvanê min bûyî mala te ava.